Diyos maray na hapon po sa Indogabos, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaob sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog ng selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Let us begin the novena to Santo Niño. Please rise for the opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. And
In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help In all us. our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help when we us. throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help when us. we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help when us. we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word, in work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love your holy name, for you never fail to govern whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so inclined to pity be softened at our prayers and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan at amanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamili mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamili mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamili mo San kami. Judas Tadeo, Ipamili mo sa kami. ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Ngunyan po, kafiestahan kan pagbunyag kan satong kagurangnan na si Hesu Kristo. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat for Matthew Marpuri by Tiana Isabel Jimeno, by Melody M. Romero, for 35th birthday, by Gina Osia, for the gift of life, by Ellen B. Abarientos, for the 5th birthday of Brianna Lynn, by Abaleta family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Avelina, dulot kang Ranyola family,
para kay Eugenio Asin Mercy, para sa death anniversary of Teresita dulot ni Mr. and Mrs. Melvin Valenzuela and family, para sa kalag ni Eugenio Asin Mercy na dulot ni Mrs. Ditas and family, para sa kalag ni Leonedes by Sairi Lawenco Lee, para sa kalag ni Francisco dulot ni Chema Das and family, para kay Norberto Sr. dulot kang Batalyer family, para kay Socorro dulot ni Noli Orozco and children, para kay Yazel dulot kang Arpon family, for all souls and unborn babies na dulot ni Crisel and Adrian Quebral, para kay Modesta dulot ni Azucena Morga and family, for all souls asin sa kalag ni na Hepolito asin Juana na dulot ni Noemi Cleofe Camo. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos sa pagpuon asin awito ng awit sa pagpuon. Madya Kristiyano, pasiring sa Belen, muling namundag naan sa tuyang kaglalang, ilnganong boy, aning kalangitan, madya ka mo magsamba sa tunggagurangnan, madya ka mo magsamba sa tunggagurangnan. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios sama an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa aldaw na ini pinagsaselebrar niya to an piyesta kan pagbunyag kan pagbunyag kan kagurangnan. Magpasalamat kita sa sakramento nin bunyag na itinao kan Dios sa satuyang simbahan, na sa paagi kan sakramentong ini kita napatawad sa satuyang mga orihinal na kasalan, kita naging miyembro kan simbahan na tinugdas kan Dios, asin kita minigbid bilang mga aki kan Dios. Mga tugang, sa mga beses na kita nagkulang asin nahulog sa pagkakasala, maghagad kita nin kapatawaran. Asin sarabay kitang mamibi, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Biren, sa gabos na Angeles, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Dios. Mahirap manlugod sa tuan Diyos na makakamahan, pakapatawadan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan maherata, kagurangnan maherata, Kristo maherata, Kristo kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marahay ang buot, inoomaw mika, rinorokyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Dios, hading langit non, Dios amang makakamahan.
kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Dios, Cordero kan Dios, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Dios Ama. Amen. O Diyos na makakamahan na sindaing kasagkoran, sulimning pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Hordan, mantang huminilig sa iyan Espiritu Santo, warasan an sa imong pag-ampon sa kaakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo, tanganing padago sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Uli ki Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Isaías. Uyan sa kuyang surugoon, inampon ko siya, siya ang sa kuyang pinili, siya ang nawiwilihan kan sa kuyang kalag. Itinao ko sa iya ang sa kong espiritu, nganing makatao siya nin tunay na katanosan sa mga banwaan. Dahil siya nagkukurahaw, ang sa iyang tingog, dahil nadadangog sa mga tinampo, dahil niya binabari ang runot na kawayan, dahil niya pinaparong ang mitsa na nagkikimat-kimat. Maimbod na itinatao niya ang tunay na katanosan, dahil siya nag-aalang-alang. Dahil siya mapadaog sagkod ng tunay na katanosan, ikapamugtak sa daga. Hulitan mga kapuruhan, naghahalat kan sa iyang tugon. Ako ang kagurangnan. Ika inapod ko na maglingkod sa katanosan. Ika dinarako sa kamot, ika inataman ko. Ika ginibo kong tipan banwaan, asin liwanag kan katawohan. Sa pagmuklat kan mga mata kan mga buta, sa pagligtas kan mga bihag, asin kan mga yaon sa kadikluman, nin mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bendisyonin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Bendisyonin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Mga aki nin Diyos, magdulot kamo sa kagurangnan. Magdulot din kamo rawayan asin kaumawan. Pag umawon nindo an sa iyang ngaran, sambahon nindo an kagurangnan. Bendisyonin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw kan mga tubig. Ang kagurangnan nasa ibabaw nin mahiwas na mga tubig. Ang tingog nin kagurangnan makapangyarihan, mamurawayon ang tingog nin kagurangnan. Bendisyonin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Ang Diyos nin kamurawayan minapahiling, asin sa iyang simbahan, gabos minasabi, pag umawon, an kagurangnan nagtutukaw sa ibabaw kan baha, an kagurangnan magahade sagkod paman. Bendisyonin katuninongan, itataonin kagurangnan sa iyang banwaan. Hemateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Pedro nagtaram sa mga tao na nagkakatiripon duman sa harong ni Cornelio. Katotoohan na sa kuyang nanodan, iyon na ang Diyos dainin sa pinapalain, kundi inaako niya ang gabos na may pagkatakot sa Diyos, as nagigibo nin matanos. Ipinadara nin Diyos ang sa iyang tataramon sa mga aki nin Israel. Ipinaghulit sa indaan marahay na bareta nin katuninongan na hatod ni Hesu Kristo. Kagurang na nin gabos, kamo gabos na kadangog dapit kan mga nangyari duman sa Judea. Dapit kay Jesus ang taga Nazaret, asin kung paano siya nagpuon sa Galilea. Pakatapos paghulit ni Juan, manungod sa bunyag.
An espiritu asin ang kapangyarihan ilinahid sa iya ng Dios, asin hulitan Dios yaon sa iya. Naglibot siya sa paggibo nin mga karahayan, asin sa pagpaomay kan mga pinapasakitan kan demonyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ano sa tuya kan mga anghel sa langit hale namundag na ngunya na sa tong paratubos na si Kristo sa tong kagurangnan. La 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 Alleluia, Alleluia. La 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 Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ini ang ipinasabot ni Juan sa mga tao, kasunod ko maabot ang urok na mapangyari kisa sako dahil nga ni ako maninigo na dumuko sa paghubad kan bugkos kan sa iyang sapin. Ako nagbubunyag sa tubig, siya mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo. Kanan mga aldaw na ito si Jesus nag-abot hali sa Galilea asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Kan si Jesus naghawas na sa tubig, nahiling na ang langit nabuksan. Asin ang Espiritu Santo siring sa salampati huminilig sa iya. Sarong tingog na hali sa langit nagsabi, "Ika sa kuyang aki, sa kuyang namumutan, sa kuyang padangat." Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Kasubago po sa pagpuon, sinambit ko na nagsiselebrar kita kunyan kan piyesta, kan pagbunyag sa kagurangnan. Kan si Kristo binunyagan ni Juan Bautista duman sa salug kan Jordan. Mga tugang, ini pong piyestang ini sa giraray, nagsasadul sa sato na sabuton asin aprisyaron tada po ang kagayunan kan sakramento nin bunyag na inako ta bilang simbahan, inako kan bilog na kinaban, bilang regalo na hali sa Dios para sa kaligtasan kan gabos. Mga tugang, may mga nagkapira pong magayon na detalye na sinambit ang istoryang ini na magayon na paghurup-hurupan ta. Enot, klarado po sa istorya na si Jesus nagpabunyag kay Juan Bautista. Kahit kan enot pa man po, sa gungunyan, yaon po ining sa tong gani common understanding na ang need sa pagpabunyag yaon sa sato ng mga tao ninulikan kasaalan na yaon sa sato na sa paagi kan bunyag napapatawad ang kasaalan na ini. So ang enot na hapot natata si Kristo nagpabunyag, mayo man siyang need na magpabunyag, tadai man siyang kasaalan na original. Dahil niya kaipuhan ang bunyag. Pero nata ta nagpabunyag siya. So yun ang enot na detalye. Asin magayunon po ining ginibo ni Kristo sa pagpabunyag, dahil nangangahulugan na siya para kasala, kaya nagpabunyag. Itong pagpabunyag niya po, sarong gawe nin pagpapakumbaba. Talagang nagpakumbaba siya, nakisumaro sa satuya gabos. Sa likod kan sa iyang dakulao na pagkamuot, He made Himself on equal
equal footing with sinners. Minsan bako siyang parakasala, pero ipinamati niya so sa iyang presensya sa sato, gabos na mga parakasala na out pa manlugod maging inspirasyon tanganing gabos kita magbago. Narurumduman ko po kan ako kan endot yaon sa nakadistino sa Matakon na Paris sa Pulangi. Nagpista sa sarong barangay Dumanaharayo. That time an gobernador kan endot digdi si Gonzales. Si Gonzales biglang uminabot duman sa barangay. Itong harong kan irmana kan barangay ti uson pobriho na irmana sadit-sadit na harong nagari payag-payag sana. Pero minsan nga ni grabe so pagtios, pero basta nagpipis tapi mi ako pigi imbitaran na duman magkakan sa inda. Habang nangungudto ako, ugmahon siya basta iunra so sa iyang imbitasyon. Uminagi sa gobernador may mga kaiba, biglang luminaog duman sa harong. Tuminurukaw duman sa lamesa, manay pwede kaming makikakan. Pigihiling ko itong irmana, grabe so kaugmahan na yugon mo, duman sa barangay na ito, saro ka sa pinakapobre, pero napili ka kan gobernador na duman makikakan sa harong mo. Grabe so kaugmahan. Pigihiling ko, so reaction mga kaitong mag-agom na minsan nga ni simplihon man sa nasusaindang handa, pero grabe so kaugmahan na duman nagkakan sa laog kan sa iyang harong. So, gobernador kang probinsya. Namumutag ko mga tugang, arog na gayo kaiyan. So, gani, iyo yan ang analogy ko kan pakisumaro sa sato ni Kristo. Nakisumaro siya sa pagpabunyag, bako ta siya para kasala na arog sato, bako gusto niyang ipamati an sa iyang pakisumaro sa sato. Gusto niyang ipamati an sa iyang dakulang pagmakulog sa sato. Gusto niyang ipamati na siya danay na nag-aantabay na kaibanan ta. Kaya bagayonon baga so pangaran na Emmanuel na itinao sa iya sa istorya. God is with us. Totoo man ang God. An sa iyang pakisumaro, bako sanang gari utik-utik na pakisumaro. Alagad sarong totoong pakisumaro. Na ipinamati niya sa mga tao na siya kaiba ninda sa urual daw. Minsan sa tahaw nin mga kadipisilan, minsan sa tahaw nin kauripnan, minsan sa tahaw nin pagkakasala, ang Diyos na ay nagpapabaya sa sato, nagmamangnuman giraray, asin handang magpatawad. Ang ikadua pong detalye sa istorya, kan pagbunyag kay Kristo, sabi digdi sa Ebanghelyo ni San Marcos, nabuksan ang kalangitan habang pigbubunyagan sa ni Juan. Magayunon po ining description digdi sa Ebanghelyo ni San Marcos. Ninulit akong babasahon ta po itong story of the fall sa Genesis. Kang nagkasala si Adan ka si Eva, binanggit po kan libro kang Genesis na sulangit nagsara, ninulikan pagkakasala, ninulikan disobedience ni Adan asin ni Eva. Asin ngunyan kan si Kristo binunyagan, nabuksan giraray ang langit sa paagi kan pagiging masinunod-sunod ni Kristo sa kabutan kan sa iyang ama. Mga tugang, itong sinambit ni San Marcos na nabuksan ang langit, sarong pagpahayag sa sato na sa paagi kan bunyag, ang langit nabubuksan, asin ang grasya ning kapatawaran kan Dios minabulos sa satuya gabos, sa irarom kan sa iyang pagkamuot, sa irarom kan sa iyang kapangyarihan bilang Dios, bilang Ama niyato gabos. Mga tugang, siring man ini sarong pagpahayag sa satuya gabos na minsan burano kita para kasala. Alagad kunyaon ining sinsirong paghagad nin tawad. Asin ang paginguwata na magsunod, maging obedient sa kabutan niya. Iyo po ini ang nagpapabukas kan langit.
Iyo inian sarong bagay na minatao sa satunin oportunidad tanganing akuon ang bendisyon kan Dios. Mga tugang, iyo po ini ang kahulugan kan kabanalan. Ang kabanalan bako sanaan pagluhod arual daw. Alagad ang kabanalan ang pagsunod ta, ang pagiging obidyenta sa kabutan kan Dios. Iyo yan ang kabanalan na dapat patalumuon ta. Arog na si Kristo padagos na naging obedient sa kabutan kan sa iyang ama. Ani katulo po na detalye, sabi di sa istorya, nahiling ang Espiritu Santo siring sa salampati, huminilig sa iya, asin sarong tingog na dakula na hali sa langit nagsabi, uya ang sakuyang aking namumutan, asin padangat. Mga tugang, so presensya kan Espiritu Santo, so boses kan Dios Ama, nadangog, nahiling, na nakisumaro, nag-erok sa persona ni Kristo, huminilig sa iya, kan siya binunyagan. Mga tugang, ang misteryong ini paulit-ulit na nangyayari sa sato. Ang lambang tawong binubunyagan, iyoman ini ang nangyayari, ang langit na bubuksan, asin ang presensya kan Diyos, minaerok sa sato. Kaya nga ni baga sabi po sa katikesis, ang sakramento da kan pagbunyag, igwang indelible mark na itinatao sa satuyang kalag. Sa buhay ta pong mga tao, ang gabos na bagay, transitory, ang pisikal na buhay, ang satong karir, ang kwarta nindo, gabos magkakawarara, gabos malipas. Pero may sarong bagay na permanente. Ano iyan? Baptismal dignity. Iyan na dignidad na iinako takang kita binurunyagan, na kita naging aki kan Diyos. Iyo yan ang sarong bagay na nagiging permanente sa sato. Iyo yung supigsasabi kong indelible mark, na dainong ka na mahahali sa sato, sa paagi kan sakramento nin bunyag, dahil sa nakita pinatawad sa kasalan, dahil sa nakita naging miyembro kan simbahan, alagad minidbid kita bilang aki kan Diyos. Iyo ini ang baptismal dignity na inako takan kita binurunyagan, na dapat ang padagos na ipagpasalamat, na minsan nga ni bako kita maninigo, alagad minidbid kita kan Diyos bilang sadiring mga aki. Mga tugang, lugod ang misteryong ini, maging magsadul sa sato, tanganing isabuhay ta ang dignidad tang iyan. Dapat mga po, ang dignidad, bako sa nang sa pangaran, ang dignidad, bako sa na dapat na ganibag spiritual mark, kan sa tuyang kalag, dapat urual daw na iiling dapat ang sa buhay ta. Kaya, lugod mga tugang, maging obedient kita sa Diyos. Maglakaw kita sa dalanin katanosan. Mag-erok kita sa katotohan. Mag-erok kita sa irarom kan pagkamuot nin Diyos. Ninulita iyo iyan ang pangapudan sa sato, kan satong baptismal dignity na inako ta kan kita binurunyagan. Sa pagpadagos sa po kan Santa Misa, sa giraray magpasalamat kita sa mahal na Diyos sa dakulao na regalong ini na inako ta, na kita naging mga aki niya, na kita nag-ako kaining grasya nin kapatawaran, ninuli kan birtud kan sakramento nin bunyag. Hagadun ta, nalugod sa padagos ang paglakaw sa kinaban, matalikudan ta ang karatan. Mag-erok lugod kita sa kultura nin kapakumbabaan asin pagtubod asin kabanalan, bilang mga aki kan Diyos, bilang kapamilya kan satong kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Mabibi ka mo mga tugang tanganing ansa ko ansa indong atang ako unman kan Dios na makakamahan. Akuon man lugod kan kagurangnan Ang atang sa imo mga kamot para sa kaumawan ni sin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pagkinabang niya to sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang nadara kan pagpahayag kan sa imo aking namumutan tanganing ang pagdolot kan mga para tubod mo maging siring sa sakripisyo niya na sa pagkahirak nagmaawot na linigan ang mga kasalan kan kinaman siya na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Diyos na makakamhan asin daing kasagkuran. Nasa makangangalas na misteryo ipinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag tanganing huli kan tingog na nadangog gikan sa langit tinubod na ang sa imong tataramon nag-eerok sa katawuhan asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati na midbid si Kristong surugoon mo nalinahidan kan olyo nin kaugmahan dangan sinubol sa paghulit kan maray na bareta sa mga dukha kaya kaiba kan mga birtud sa kalangitan padagos kaming nagseselebrar sa saimo sa daga kan kadakulaan mo daing tapos na nagkukurahaw sa saimong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, osana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, osana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon nagkuanin tinapay pagpasalamat binaak ini itinao sa iya mga disipulos na ansabi mag-ako kamugabos magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan na papabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ibihin na pamaretan niya mo, ang pagkabuhay mo huliwat, ibinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, hulikan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa manodok na pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba,
ni Santa Maria Birhen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nakangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, takaning kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indo ang katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako Bako ang ang maninigo, maninigo, ang magdago magdago sa sa sakuyang sakuyang harong. harong. Alagan magtarang kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. At amanon manugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang,
maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kanurangan kaming nabasok kan banal na atang, mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing maimbod na nagihinanyog sa imong buktong na aki, kami tunay na apodon, asin maging mga aki mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.